point au ciel créé devant la pharmacie où elle n'a pas obtenu sa ration du sud. Pas aujourd'hui. La scène se déroule sous les yeux des passants. Le moins que l'on puisse dire, c'est qu'elle est un navrant. Une merde de famille qui doit assaper. Finira comme ça, si tu n'es pas torpillé. Au moins sur ton passage, tu sers l'exemple aux enfants au passage.